Yo, halo guys, halo semuanya. Bertemu kembali dengan bosku seperti biasa ya. Kita belanja apa, Mar? Iya, saya Lola. Kali ini lori telolet Merdeka. Wow, Merdeka, Merdeka, Merdeka. Wah, ini tiga di seksi ya, CMS 606. Mantap lorinya. Abang idola, eh? Cukup meriahnya kalau malam hari. Klip-klip lampunya. Ini lori Volvo. Kalau nggak salah SLX. Oke, seterusnya biasa seronok ya kalau kita bisa berkumpul dengan kawan-kawan ya, sama driver lori ya. Di jalan ya. Kacau, malam merdeka, woi, malam merdeka jauh. Aiman. YT bawa juga. Bawa trailer semua, apa trailer? Trailer nih ya, lori panjang-panjang. Mantap, ada lampu lagi jauh di bawah. Mantap. Oke, seterusnya ini ya Telolet Tanjung Harapan. Ya, ini video lama sebelum ada COVID-19 ya. Ayo masuk meriah ya. Anak-anak, orang tua dan semuanya ya membawa keluarga lah ya. Anak-anak pun serono dengar suara seperti ini ya. Ini di tepi pantai ya, jadi suasananya itu ya cukup menarik. Pokoknya berangin ya. Panas tapi anginnya itu ya kita sedikit sedikit. Oke, rusak ya, siapkan. Pesertanya juga banyak ya. Biasanya juga abang-abang lori ini ya, driver lori ini ada juga persatuan dia atau kumpulan-kumpulan gitu ya. Ya, mudah-mudahan nanti abang lori boleh berkumpul seperti ini lagi ya. Oke guys,
cukup sampai di sini ya bosku belanja Hontolelet. Oke, merdeka, merdeka, merdeka. Oke lah, selamat menyambut Hari Merdeka ya. Mudah-mudahan abang-abang lori semua yang di luar sana sentiasa dimurahkan rezeki ya, dan dipermudahkan segala urusan. Untuk kita semua sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan ya. Sentiasa memakai masker apabila kita pergi ke tempat-tempat umum dan jaga jarak. Mudah-mudahan ya, semoga COVID-19 segera ya berakhir ya, kita boleh hidup normal kembali ya. Mudah-mudahan juga kita boleh dengar Hontelolet di jalan lagi ya, karena sekarang ini juga jarang-jarang lah ada Hontelolet di jalan. Yang sekarang masih selalu dengar adalah lori break gajah nih di belakang rumah ya, nih ya Federal Highway ini. Hontolelet itu jarang, tapi kalau break gajah itu setiap hari boleh didengar ya, break gajah ya. Oke guys, assalamualaikum, salam sejahtera, bye.